Crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Venez. De joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez. C'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, crions de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. La mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, courons-nous, prosternons-nous à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, ayons de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. C'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger. Car c'est lui notre Dieu, et nous le troupeau que mène sa main. Venez, ayons de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, ayons de joie pour le Seigneur, Alléluia. Acclamons le rocher qui nous sauve. Gloire à toi, Christ Sauveur, de nos invites à la table où tu nous rassasies. Gloire. Acclamez le Dieu de Jacob, et jaillisse le chant, batte les tambourins, que chante doucement la cithare et la lyre. Gloire à toi, Christ Sauveur, tu nous invites à la table, où tu nous rassasies. Criez de joie pour le Seigneur, notre force, que sonne le corps à nouveau, que sonne au jour de pleine lune, au jour de notre fête. Gloire à toi, Christ Sauveur, tu nous invites à la table, où tu nous rassasies. Psaume 48. Il nous rend plus fort, il nous rend plus soif.
80. Criez de joie pour Dieu notre force, acclamez le Dieu de Jacob. Ouvrez le concert tambourin, frappez à douceur la paix à vivre. Sonnez du cor au mois nouveau, au jour de pleine lune. C'est là une voix pour Israël, une ordonnance du Dieu de Jacob, un témoignage qu'il met en Joseph quand il sortit contre la terre d'Égypte. Chantons une langue inconnue,
chargé son épaule. Ses mains ont lâché le couffin. Dans l'oppression, tu as crié, je t'ai sauvé. Je répondis caché dans l'orage. Je t'ai prouvé au saut de discorde. Écoute mon peuple, je t'avertis. Ô Israël, si tu pouvais m'écouter. Qu'il n'y ait point chez toi des emprunts. N'adore pas un Dieu étranger. Seigneur ton Dieu, qui t'a fait monter de la terre d'Égypte. Mon peuple n'a pas écouté ma voix. Israël ne s'est pas rendu à moi. Je l'ai laissé à leur cœur endurci. Ils marchaient ne suivant que leurs conseils. Ah, si mon peuple m'écoutait, si dans mes voies marchait Israël, en un instant j'abattrais ses adversaires, et contre ses oppresseurs tournerais ma main. Les ennemis du Seigneur la tueraient, et la France serait à jamais révolue. Je l'aurais nourri de la farine du froment et rassasié avec le miel du rocher. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles, amen. Ils n'auront plus faim, ils n'auront plus soif. Le soleil et ses feux ne les frapperont plus. L'agneau de Dieu sera le berger. Cantique d'Isaïe, page 273. Ce jour-là, tu diras : je te rends grâce, Seigneur, tu m'avais pris en aversion. Ta colère se calme et tu me consoles. Voici le Dieu de mon salut, j'ai confiance. Plus de crainte pour moi. Car le Seigneur est ma force et mon chant. Je lui dois le salut. Vive de joie, vous puiserez les eaux. Ô source du salut, ce jour-là vous direz, rendez grâce au Seigneur, criez son nom. Annoncez parmi les peuples ses hauts faits. Rappelez que sublime est son nom. Jouez pour le Seigneur. Jubilez, criez de joie, habitant le Sion. Car il est grand au milieu de toi, le Saint d'Israël. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, amen. Psaume 146. Il se passe de l'éclat du soleil et de la nuit, car la gloire de Dieu les a illuminés, et l'agneau est devenu leur torche et leur flambeau. Il se passe de l'éclat du soleil et de la lune, car la gloire
façon de les déporter d'Israël. Lui qui garde les corps blessés, lui qui bande leurs blessures, qui compte le nombre des étoiles. Son nom. Il est grand notre maître et tout-puissant. En lui l'intelligence est sans mesure. Le Seigneur soutient les humbles. Jusqu'à terre il abaisse les impies. Entonnez pour le Seigneur l'action de grâce. Jouez pour notre Dieu sur la harpe. Lui qui drape les cieux de nuée, qui prépare la pluie à la terre, qui fait germer l'herbe sur les monts et les plantes au service de l'homme, qui dispense au bétail sa pâture. Ô berger du corbeau qui crie, ni la vigueur du cheval ne lui agrée, ni le jarret de l'homme ne lui plaît. Dieu se plaît en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent son amour. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, amen. Il se passe de l'éclat du soleil et de la lune, car la gloire de Dieu les a illuminés, et l'agneau est devenu leur torche et leur flambeau. Du livre de vie de Jérusalem au chapitre en Église. Le constructeur de cette vivante unité, c'est l'Esprit, qui est aussi vie et force du peuple de Dieu, lien de sa communion, vigueur de sa mission, source de ses multiples dons, de son admirable harmonie, lumière et beauté de son pouvoir créateur, flamme de son amour. Aussi bien est-ce en un seul esprit que tous nous avons été baptisés pour ne former qu'un seul corps, car tous nous avons été abreuvés d'un seul esprit. Pour vivre sous la mouvance de l'esprit qui doit guider toute ta vie, moine et monial, vis au cœur de l'Église de Dieu. C'est donc par l'Église, avec elle et en elle, que tu participes à la vie en Christ et à la vie dans l'Esprit. Et puisqu'il n'y a qu'un seul corps et qu'un seul Esprit, il n'y a aussi pour toi qu'une espérance au terme de l'appel que tu as reçu, celle de l'Église ta mère. Cette communion des saints dans l'unité de l'Église et de la foi est telle que, croyant en un seul Dieu, René dans un seul baptême, fortifiés par un seul Esprit Saint, nous sommes tous élevés par la grâce de l'adoption à l'unique vie éternelle. Nous donc, nous communions à l'Esprit Saint si nous aimons l'Église, et nous l'aimons si nous tenons en son unité dans la charité. Plus tu seras d'Église, plus ta vie sera donc centrée sur le Christ et animée par l'Esprit, et par la même monastique. La Sainte Église est le corps du Christ. Un seul esprit la vivifie, l'unifie dans la foi et la sanctifie. Quand donc tu deviens chrétien, moine, tu deviens membre du Christ, membre du corps du Christ, participant de l'Église et de l'Esprit du Christ. Ainsi as-tu accès à la grâce de Dieu par la Sainte Église, qui en même temps signifie sa présence et te transmet sa vie,
devenant pour toi réalité sacramentelle. Alléluia, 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 alléluia. Réjouissez-vous avec moi, car j'ai retrouvé ma brebis, celle qui était perdue. Alléluia, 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 alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, les publicains et les pécheurs venaient tous à Jésus pour l'écouter. Les pharisiens et les scribes récriminaient contre lui. Cet homme fait bon accueil aux pécheurs et il mange avec eux. Alors Jésus leur dit cette parabole. Si l'un de vous a 100 brebis et qu'il en perd une, n'abandonne-t-il pas les 99 autres dans le désert pour aller chercher celle qui est perdue jusqu'à ce qu'il la retrouve? Quand il l'a retrouvée, il la prend sur ses épaules tout joyeux et de retour chez lui, il rassemble ses amis et ses voisins pour leur dire « Réjouissez-vous avec moi, car j'ai retrouvé ma brebis, celle qui était perdue. » Je vous le dis, c'est ainsi qu'il y aura de la joie dans le ciel pour un seul pécheur qui se convertit, plus que pour 99 justes qui n'ont pas besoin de conversion. Ou encore, si une femme a 10 pièces d'argent et qu'elle en perd une, ne va-t-elle pas allumer une lampe, balayer la maison et chercher avec soin jusqu'à ce qu'elle la retrouve? Quand elle l'a retrouvée, elle rassemble ses amis et ses voisines pour leur dire « Réjouissez-vous avec moi, car j'ai retrouvé la pièce d'argent que j'avais perdue. » Ainsi, je vous le dis, il y a de la joie devant les anges de Dieu pour un seul pécheur qui se convertit. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Et il suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre père Abraham, de nous donner à franchir la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours.
et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rends gloire, Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu Saint, Dieu Saint, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Nous venons vers toi comme le publicain et demandons pitié à visage découvert. En cette splendissent tes miséricordes qui nous recréent à ton image. Dieu pour la joie dans le ciel, à chaque fois que nous posons des actes de conversion, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre, comme donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais Dieu de puissance et de miséricorde, c'est ta grâce qui donne à tes fidèles de pouvoir dignement te servir. Accorde-nous de progresser sans que rien nous arrête vers les biens que tu promets. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous en